Si Om ada aja Lu dah. sih tahu aja. Si Om noh dikerjain si Penjol gara-gara amplop. Emang amplop apaan sih, Gong? Jadi begini, Jul. Lah, gue pagi-pagi tadi nih dibangunin sama si Om. Katanya dia mau minta duit ke si Penjol. Emang duit apaan sih, Gong? Kok gua gak diajak? Kan kemarin si Penjol nih kan dianterin sama si Om. Nah. Nah, dia janji katanya si Om mau dibagi duit. Lah, terus lu ngapa tawa? Lah, kan dia dikasih amplop sama si Penjol. Lah, isinya kagak. Lah, kan bener. Terus, si Om kemana ini sekarang? Lah, balik lagi ke rumah si Penjol. Oh iya, Gong. Tadi malam si Penjol berebut kaki kagak itu? Berebut kaki gimana sih maksudnya? Iya, berebut kaki. Main kuda-kudaan. Di sana lo karung berasa. Tuh, jangan begitu dong. Itu kan ponakan lu. Iya, gua juga kagak nyangka si Penjol jadi ponakan gua. Oh iya, itu bini si Penjol baris dari mana sih? Kok bisa manggil lu Mamang dah? Gak tahu, gua juga jadi kagak enak ini sama si Penjol, kalau bercanda kagak bisa lepas. Ya kagak ngapa-ngapa. Biasa aja kali. Kita mah kan temen dari kecil. Itu kenapa sih ponakan lu bisa sama si Penjol? Gua gak ngerti dah. Yang jelas bapaknya si Saro pernah bilang kalau si Saro harus nikah sama si Penjol. Uju, senang amat si Penjol udah dijodohin dari kecil. Ya namanya jodoh tuh si Penjol. Biar kata rusak juga mukanya. Dapat ponakan gua yang cakep kayak gitu. Iya, siapa tahu aja nanti gua yang gantengan gitu bisa dapet cewek yang jelek. Ah, gerabit bener lo jadi orang. Huh. Tapi kalau gue liat-liat, gue jadi pengen kayak si Penjol, cepet-cepet kawin gitu. Ah, udah, yang penting mas sekarang nyari duit dulu. Jadi lu kapan, Gol, mau kawin? Nikah muda enak, Gol, sumpah dah. Bisa naik mulu gua. Ah, lu mentang-mentang udah sah pakai segala pamer. Ya udah pasti lah gua pamer kalau gua punya bini. Lalu kapan punya bini? Cariin gua dah yang rada cakepan dikit. Lu maunya model bagaimana? Yang gimana ya? Dia punya adek nggak? Adeknya aja dah. Si Saro adeknya? Kagak dah. Lu ntar marah-marah jadi ada ipar gua lagi. Kagak dah, kagak bagus. Ya ilah, Jol, lu jadi gitu amat sama gua. Tapi bener dah, Gol. Nikah muda enak banget, Gol. Bangun tidur gua udah pakai kagak anu ke apa namanya? Ke dapur. Dan di meja udah disuguhin kopi gua pagi-pagi. Ah, lu mah pengen-pengenin aja, jadi iri gua nih sama lu. Makanya lu buruan dah kawin dah, sono minta sama mak lu. Terus itu lu malam pertama bagaimana rasanya? Yah, Gol, Gol. Kalau gua kasih tahu mau lu bakal ngiler, Gol. Terus gimana itu rasanya? Wah, rasanya ah mantap. Lu, Gol, kalau kagak nikah muda, Gol, nyesel lu, Gol. Ntar lu marah-marahnya gawok lu. Gawok. Lah, gawok. Lah, emang apaan? Dawak. Lah, pokoknya itu tuh. Makanya lu buru-buru nikah. Lu jangan sampai kayak si Panju lu. Panju kan gitu-gitu tua dia. Jadi dia perjaka tua. Jahat bener lu. Lah, emang kan bener. Itu lu dapet bini begitu pakai pelet apaan emang? Buset, pelet dosa, Gol. Gua mah yang udah-udah kagak dah. Dari kalau yang kemarin-kemarin lu gua pelet, sekarang mah kagak, Gol. Udah, lu nanya itu mulu, mending gua pulang, Gol. Ini yang ketahuan sama bini gua sono naik. Lu temenin bentar apa ini? Ah, sialan banget si Penjol, pengen-pengenin gua aja. Mak, kawin. Lumayan nih, gua nggak jajan sebulan. Gua mah tiap hari gadoin gadget aja ini mah. Ah, ini mah airnya kebanyakan sih. Udah kali ya, ini mah udah bersih. Dani, lu lagi ngapain, Dan? Ngapa lu, Om? Tawa aja. Emang ini apaan sih, Dan? Ah, belagu lu, makin kagak kenal. Padahal mah lu doyan banget. Emang itu makanan apaan sih, Dan? Ah, belagu lu makin kagak kenal. Gatet itu. Oh, gatet. Gua kirain mah santet. Ah, suwe lu, Om. Mak lu aja doyan banget sama gatet. Kayak orang kampung lu, Dan. Makanannya gatet. Sekali-sekali dong, makan enak kayak gua. Lah, emang makanan lu apaan, Om? Ubi. Ah, sialan lu, Om. Itu mah makanan orang desa. Aduh, ngomong-ngomong, lu dari mana, Om? Wah, jauh dah. Lu mah bakalan capek kalau ngikutin gua. Emang dari mana sih, Om? Wah, ya udah. Gua lagi banyak bisnis ini, Dan. Lu mau nggak jadi anak buah gua? Wah, ada duitnya nggak, Om? Kalau ada duit mah, gue mau. Buset, lu mah tenang aja. Pokoknya semua urusan kalau sama gua ada duitnya dah. Nah, begini nih, Om. Gue kan jadi resep kalau ada duitnya. Lah iya, pokoknya mah lu tenang aja, Dan. Ini ngomong-ngomong, urusan apa nih yang jadi duit? Kata itu aja yuk yang kita jual. Waduh, sialan lo. Ah, gila lu, Om. Gak itu mah bisa diomelin mak gua. Ya, daripada lu makan tuh gatet kagak ada duitnya. Mending kita jual dapat duit. Ah, bisa aja lu, Om. Apa aja dijadiin duit. Wah, iyalah, gua. Nah, putus aja bisa gua jadi duit. Eh iya, Om. Bang Penjol katanya udah kawin ya? Hah? Iya ya, untung lu ngomongin Bang Benjo. Eh, lu mau kemana sih, Om? Eh, gua lagi buru-buru nih, Dan. Gua mau nagih duit sama Bang Benjol. Om, lu mau kemana sih? Eh, tar dulu. Lu gua tinggal dulu ya. Ya, itu gua jatuh. Lah, nah, gua mau jadi lain sebelah sih. Ah, jalan. Nah, gua ketukar sama siapa ini? Jangan sama Dani lagi. Buset, si Dani kemana? Wah, itu masih ada nih. Ah, kabur nih Bang Penjol. Oh, bini kata gua cerewet amat ya. Jemuran udah jadi di jemuran dipakai diangkatin. Udah juga belum. Bang, jemuran udah diangkatin belum? Lah udah, yang kata cerewet amat. Lu ini. Oh, udah mau hujan. Udah, sarok. Lagunya obai disuruh. Ah, kalau jalan di rumah, ini gawe nih kalau begini nih. Tapi emang cakep sih. Ini biar galak begitu juga kalau gua lagi minta lantas baik dikasih. Jadi makin resep aja gua kalau malam. Bang, udah belum? Udah roh, dari tadi. Awas aja kalau belum. Lama ah. Bujuk dia malah tiduran di situ. Apa sih botoh? Abang baru rebahan. Angguran bantu nyuci piring, no, ketahuan daripada rebahan aja. Oh iya Neng, kadang juga belum, piring cuciin baik. Karanganan abang kerja juga kagak. Ngapain ke sono bantuin saya? Malu bang sama tetangga, ngejedok baik tiap pagi di depan, tiap siang di depan, tiap sore di depan. Huh. Gua ngepras, salah. Gua di rumah, makin salah. Gua kudunya pergi mana ini? Ya karangan abang kalau di rumah juga drede aja. Gak ada daster saya tarik-tarik. Kalau itu mah kemauan masa Neng. Namanya juga ibadah. Ya cumanan. Jadi saya yang seseleng ngimbangin abang. Kagak boleh ngeliat saya nonggeng dikit, saya. Ya, habis mau pergi mana, Neng? Gaweannya kagak. Ya paling begitu doang gaweannya. Ya orang mah. Apa kayak sono cari kerjaan? Jangan timbang di rumah aja. Saya juga kan malu bang sama emak. Ya itu udah dipikirin, Neng. Gimana ke mantar mah? Bodoh amat ah. Saya mah kalau abang masih begitu aja diem-diem doang di rumah. Kalau minta lagi, saya ogah ngeladenin. Lagunya. Ntar juga kalau dasternya gue tarik, lantas baik. Ah, Neng gue pergi angguran. Tuh kan, mau kemana lagi? Lah, mengapa sih? Tuh, ngayap lagi aja dah. Ntar aja giliran lapar, pulang nyari-nyari nasi. Bujuk Bu Neng. Tadi gue rebahan salah. Gue mau pergi salah lagi. Terus gue kudunya pergi mana ini? Iya ya, salah ya gua. Terus abang mau kemana ini? Udah tenang aja. Pokoknya lu mah taunya tinggal nada aja. Pokoknya mah dapur ngebul aja. Dah, ya. Pergi dulu. Awas pulang jangan sampai maghrib. Termampir ke rumah janda lagi. Tuh aki-aki meretnya kemana lagi tuh dia pergi? Bodo amat aku.